أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبي الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، إني أحبكم في الله، أكرمكم الله وأيدكم الله ونصركم وأعزكم الله وحفظكم الله. Mes frères et sœurs, je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Et dans quelques instants, on va commencer notre programme. Les autres à la télévision et les autres sur WhatsApp, Imo, Facebook, YouTube, tout ça. Je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Waislamu, ngamdjo unisamihi ili rindjiye direct harimwa sura mbili zambwao والسماء ذات البروج na والسماء والطارق. Ze sura mbili zinu, tsitsungu usiku wa leo nimnikeni ze secret zahe ze sura mbili zinu. Za bari hindri ni pvoko ze sura mbili zinu zona secret indji. Eka mndru mwanadamu ngena maadui wendji na majalousi wendji, ze sura zinu ngebidiyo mndru yazidjuwe, enamna ya uzisoma. Za bari hindri ni pvokao eka mwanadamu ngudjisante uka ngena masahiri ho zungoni hahe au harimwa ye famiyi yahahe, ze sura mbili zinu zona secret ya udébarrasser ze ndrongoo izo. Za bari hindri ni pvokao ze sura mbili zinu, والسماء ذات البروج na والسماء والطارق, haina mwanadamu ikao ngena problème ya uzaya, ye madji yahahe ngayo faible, eka mwanamme, neka mwanamshe ngudjihundro na problème ho zifubani, au harimwa ye mba, zinu rambao kyste na fibrome, Suratul Buruji ngena ye solution yaheze problème izo. Na suratu والسماء والطارق. Za bari hindri ni pvokao ze sura mbili zinu, haina mwanadamu ikao ngudjihundro na ulemevu wa ufanya ndrongoo ndjema, ye faible ya usoma Qur'an, mndru ye faible na uswali, mndru nge faible na ufunga tumu za suna, mndru nge faible wa udjuha masiku ya swali, mndru nge faible na ndrongoo ndjema yadofanya ho dahoni, haka udopveya ye piha yelekeza, ngudjihundro nge mndru faible, nge mndru feignant. Za bari hindri ni pvoko mndru udjisante feignant, yaani mndru udjisante plus feignant, comment on va dire feignant en français, je sais pas. Quelqu'un qui fatigue la personne ou les personnes, je sais pas comment on va dire. Chaque temps, il est fatigué, fatigué, fatigué. Yaani mndru yakana santé na forme na ushinda yadjuhe na tasi, yafanye hazi, yazunguliye, yende hazini, yafanye djau, yapiye. Hatsodja djihundru nge mndru faible, faible, mlemevu, mlemevu. Za bari hindri ni pvokao ze sura mbili zinu, والسماء والطارق na والسماء ذات البروج, yo utriya mndru nvuu, inika mndru courage na djitihadi. Za bari hindri ni pvokao ze sura mbili zinu, والسماء والطارق na والسماء ذات البروج, ze sura mbili zinu zo unika mndru bahati yindji mwanadamu yatsuparo ifikiria harimwa ye maesha yahahe. Yo unika mndru bahati, chance, pvoko mndru kadjaparo zifikiria, mali ya halali mendji, nvuu za halali, wandzani, wandru wahwandzao wendji watsuka uhwandza, udjiprotéger na maadui, ndola na bahati. Yaani, chance zindji za maesha, za ho wana, za he dini, za he dunia, yaani, mndru udjihundra na chance na bahati zindji pvokao wandru ngwashindanao hazini, ndo pvedjo nikwe hazi ila, bahati uhelea. Wandru ngo mahala ngwashindanao, ndo pve yabidi yatrende ho trengweni hunu, yuhelea. Ho mdjini hanyu ndrongoo zendze uzendelee, ndo pve yastahiki, utsungulo. Haina ndrongoo za utukufu na bahati, mndru tsodonikiwa. Ze sura mbili zinu zibaliya chance exceptionnelle. Tsitsunguwa usiku wa leo wa djumwa, vendredi, mwezi Mtrume yazalwa wa Rabiul Awwali, ili nimnikeni ze bahati izo, mzidjuwe, nimnikeni ze chance izo, mzidjuwe, haina mndru yadjuwe chance iyo, yadjuwe bahati iyo, yarenge ze faida zinu, yazihundre, yanike wana, yanike mdrumshe, yanike neze fami, neze djamaa. Yapvo kayiri ntsende hule, ntsi dépenser wakati, ba ze minutes ngasi en retard, nipveze direct, nindjiyo harimwa e thème yaheze sura mbili zinu, ikao zo tsi sura nde, c'est pas longue, mais c'est courte. Sura zilio mfupvi, ridjuwe ze habari zadjo harimwa e sura inu, ridjo udjuwa ze secret, neze miujuza, neze faida. Eka ngawe na haja ya ndrongoo, e mndru isomadje? Subhanallah al-azim. Udjuha pvo tasi ngondo watsahe ndrongoo, iroho haho ngiyo na harara, e mndru usoma wa Tariq mara ngapvi, e mndru usoma wa Samai Dhatil Buruji mara ngapvi. Ngawe na mwana kutsumwelewa. Subhanallah. Wassamai wa tariq, wassamai dhatil buruj. Eka ngawe na mwana kutsumwelewa ze fikira zahe. Ye ngarambiwawo dje uhusu ye sura yinu. Bo fundi, mwana ndiso changer ntsumwelewa. E mwana ngudore tarojo dahoni. E mwana ndiso dunga groupe mbi. E mwana ndiso dunga, je sais pas. E mwana ani mrongozo katsunishili. E ngudjo ufanyadje ze sura mbili zinu, ukalme mwana eka huono ngena hila. Ya Rabbi. Zinu ngazidjo ka utimizi usiku wa leo, ngazidjo utimiziwa basi. Ko ngasoma ndoni, ngaridjo hanisa basi. Ntsina ndrongoo zintso tsi ndizo basi. Bo fundi, ngaridjo shinda ritimizi, ngaridjo shinda. Ko izo ndezilwa ba. Ikenda ile mndru ka bo fundi amwandzo e mwana dua ya utsumha ntso daho. Ba hinde ze sura mbili zinu. Wassamai dhatil buruj, wassamai wa tariq. Wandru wendji waka wanambiwa ka bo fundi, hamba ngodjo ka urinika dua ya utulizo wana. Wana wake makini, wana wadorishiliya, wana wake na mastehi, wana wake na adabu, wana warentsi ledjeni. Bahi leo, ula usiku usa udja. Inda ula usiku nda paro mwambiya ni mwadiwaza uka pvala fundi hamba kudjo korinika kadjarinika. Bahi leo. Pvala nyinyi udiwaza, sha mimi, mi ushele. Mi udiwaza, tsabitse shele. Pvanu mdiwaza, mridi mwe shele. Sha pvala mi hantsi temu, wala ndje hantsi ukaihisa. Pvala mi wi contrôle usiku no wakati no maha ndjo kodja nivurize. Leo wakati usa udja, wassamai dhatil buruj, na wassamai wa tariq. Namnadje bo fundi wana hatru, ridjo ka uwafanya watuliye, wake tranquille. Ye mwana bo fundi ngena djendo rimhentsi, ndo tsumfunga ho dahoni. Ika nguroho, ike ndrongoo za maana, ngwendo likoli, ngwendo mahala, ngwendo sha ledjendo djindji bo fundi mwana ngami mhara, ze sura mbili zinu ngazidjo uhantsi mwana, uhandza he Rabbal Alamin. Ze sura mbili zinu ngazidjo uhantsi ye mwana haho ho dahoni, tsena ngamhambiyo. Ye mwana ho nakene djendo hata ika ufanya zo ndjo hambiya. Husomwe ze sura mbili zi, e namna ndjo hambiya. Basi ngodjo one mwana we namna djo changer. Ledjendo djindji kalina ukaya. Umzunguliyo mwindji kauna ukaya. Ze groupe zindji ngudjo zitrawa. Hata wawe ngodjo ndo hamba uka kudju hawa roho mbapvi. Wakazi ngazitsungo funge mwana ho dahoni. Zimswaliti nele daho. Zimswaliti no dahoni. Zimtowe fikira za hule. Ika nguroho, ike ndrongoo muhimu. Ngamiswiri ukana bo wadzadze ngamdjo hudja mwambiye uka bo fundi, e mwana katsukiri uroho dahoni. Tsimwambiye ndi yatsabu yata katsutsaha utsabuha. Ile ngutsoko dahoni, horoha likoli. Ika haredjeyi yapvo bo fundi, katsukiri uzungula mahali. Owandzani wahe wampara, hata katsutsaha wandzani. Mpaka tsidunga mi naye horoha, umbaba hadunga naye hau mwananya. Sha waye waye katswandza doroha bo fundi. Ngutsoka ntso dahoni hatwaliya, bako dahoni haroha, haredjeyi, sha lila djendo. Ngodjo wona ze faida zahe wassamai wa tariq, وما أدراك ما الطارق، النجم الثاقب، إن كل نفس لما عليها حافظ. Ngodjo wona ze habari zo leo neze wassamai dhatil buruj. Fundi, narindjiye ho ndziyani randise eshele yo utsidjo rirenge wakati au segondi, ngaridjo handisa o wakati nda unu uwo, ngamdjo unisamihi, harumwa mna segonde, nidjuwe ka msanganyi tayari, nindjiyo harumwa zila sumu, ili ridjo upveza rindjiye ze secret na zivumbuwa pvanu. Bo fundi, bismillahir rahmanir rahim, ngarandisao zila sura, izo zo mbili, karina utafsiri yindji, sha ngatsungo renga en bref, ili mwelewe ze habari ridjoka uzamba pvanu apvasa, ili mdjuwe ze faida zahe ze sura zinu, haina mndru yapveze ya partage. Mwenyezi Mungu nadjaaliye, haina mndru ikao ngudjo partage e darasa yinu ha windji usiku wa leo, Mwenyezi Mungu yadjaaliye wana hahe wahundre ze faida zahe sura yinu, ika katsina wana, Mungu yamnike wana, yadje yadozamba hadisi harimwa e darasa, yadje yaripveshe vocal yarambiye hadisi uka kadjakaza yatsoyi hasa hazaya adorambiya hadisi, ika ngena wana, ze baraka zahe ze sura mbili zinu ridjoka uzeleza, Mungu yadjaaliye o wana hahe wake wana twaa, wana wa ufanya ndjema, watrawe groupe mbi, watrawe ndrongo mbi, o wana hahe wafanye ndrongo pvokao e maadui wadjo do tabiha ze roho, ho utukufu wana wa wadjoka nuwo heze sura mbili zinu, o wawandzao wadodjiviwa na ufurahi, hawa, heze ndjema, o wana wawo zidjo wahundra. Mwenyezi Mungu yadjaaliye djo partage, pvanu ngampartage pvangu de mana, mdjo nisamihi, tsi zingara téléphone mpartage pvangu ndja harumwa e Fatiha iyo, surtout ze sura mbili zinu, nihundre ze baraka pvangu shele, tsina utowa ze baraka zinu, mhundra nyeshe na mi ngami pvanu, ana, amwandzo ndje pvanu mi nanyi ba zinu sura zilo na secret. Mwenyezi Mungu yarinike ze baraka zahe ze sura mbili zinu. Mwenyezi Mungu yarinike utukufu wahe ze sura mbili zinu. Yadjaaliye wandru wadjo partager vidéo yinu plusieurs fois, haku, haku. Mwenyezi Mungu nawanike ze bahati zahe sura yinu, yawanike utukufu wahe ze sura mbili zinu, yawatole ze tabu zahe ze sura mbili zinu, heze sura mbili zinu, ziwatole ze tabu, ziwatole ze shida, ziwahifadhi ne maadui, ziwanike ze haja zahao, ziwanike mariziki. Yadjaaliye ze sura mbili zinu, zike sababu wazaye, wana hao wazaye, watsulolwa, walolwa, wahundre wandru waume wa kheri na sitara, na wana wa baraka, na maesha, na unono. Mwenyezi Mungu nawanike ze baraka zahe sura yinu, haina mndru ikao ngudjo shinda ha partage e vidéo yinu haku plusieurs fois, hauka ngudjo saidia wendji. Ngamiswiri uka hata e maadui, pvoko kwawandza eri darasa, ngwadjo urenga ze faida zinu ziwafaidishe, na iyo ndiyo niko udjiviwa, mndru uko uniyenga, sha yarenge zila faida, zimfayi, iyo ndiyo niko handza. Yaani mi kandza mndru nandzo basi, mi handza towa niyenga, wahundre ze faida. Mndru yanirentsi, yahundre ze faida. Yanirentsi, yahundre zila yandzao. Yanirentsi, yahundre zila faida yandzao. Sha tsi ndo ka nguniyengo yapvo kana hundra zila faida, lala. Mi handzo wandru pia, haina mndru yahundre zila faida, zeheze ndrongo, re unandzo, re uniyengo, re adui. Mi handza wontsi pia wahundre ze faida. Hayizo, yapvo eka ri partager ha windji, ngapvo wadjo uona wahundre faida, ziwafayi hunu duniani na akhira. Apvo apvasa fundi ngamdjo towa e Fatiha, ye Fatiha ntsina urenga dakika zindji, ngamdjo unisamihi ila Fatiha ya utamaniya o wandru na fidjo, karina urenga dakika zindji hauka ze minutes ngizo ntsashi, leo déjà riho mwandisa, déjà ngasina 21, 22 heures déjà, risa riwaswili o wakati unu, 22 heures, heure de France, hauka ngasina 20 heures, heure de Sénégal. Tsiho mwandisa leo, si u retard riwaswili 21 heures, eka retard. Sha uwaswili 22 heures randise darasa. Ayo si karidja udo zifanya, uwaswili 22 heures, ngamdjo unisamihi, haukana emana na retard. Uishi nusha hula na lisi washo usiku wa leo, yo première fois nashila, bahi ntsozi uha hata bahi, hata nadjo shila, eka nadjo amba habari yadjiri, hodjuha nde adhani, nipveze niswali, nidje nibule ze telefoni zinu. Ndo tsoka hodjuha tsipveze tsiswali, hauka randzi nashila, ye shahula isho arisho hambwa tsidji shebe, tsidji shebu, tsidji shebebe, tsidji shenga, amuhimu shintsina nshenga, ari shahula shambwawo shebe, tsidji shebe, na mnisamihi yo nde mana na retard darasa, na mi ndjadjo subuti niziye ntsifanye, haukana, ze secret zahe ze sura mbili zinu, lazima mzidjuwe, zidjo humfaidishani, mdjuwe namna mdjo uzisoma, zimuhifadhwini, zimnikeni ze haja. Hayizo tsika utsahe samaha ukana emana na retard leo, woyi mndru uparwa shebe, shinu shahula sha shi Senegali, na kaushila o usiku wa leo unu, ye mndru wo masikini hatso ntraruku, na usingizi, eka nadjo amba ndrongo yadjiri hunu duniani, eka nadjo amba ndrongo yadjiri hunu duniani, na we telefoni ndjakana ita silence, isone hata, eka naisha amba ndrongo yasone, tsisonewa hata, ndjaisha amba ndrongo yadisa, wo mndru wambwa shebe, tsidji shebu, yaani, yao mayele, yabihanyiwa na muhogo, bofu, mayele, yamibihanyiwa na muhogo, mahogo. Mhogo wabihanyiwa na mayele, watrilwa na tsidji nkuhu, na tsidji ntsudjwa na mbenfi, tsidji la nyama, zibihanyiwa pvo hari, na makaroti, na biringani, biringani, na tsidji mramba ndopvi, zitrilwa apvo zibihanyiwa, na mafura mendji, mendji, mendji matra. Pvoko mndru ngutsona hama ila kilwa mafura, mafura yabihanywa apvo, ye mndru wo hadoyelela djau ye matra yaone mafura, hadoyelela djau ho mhononi, ye mndru wa shebe uwo, ntsotimu, pvanu ngutsona she hitswe namna nliyo, apvanu raze roko kazidjalawo, sha pvanu ngamkazano nifanye darasa, mndru atsudjwamba fundi sauti ketsuhe yandro, pvanu hata pvasa nizamba ze rukuni lonizo pvanu, يا لطيفا بخلقه، يا خبيرا بخلقه. Ze rukuni lonizo, ye ziungo ngami hama tsika ububulwa, mauri mndru akoni bubuwa, ngami hama tsika ububulwa, ngami hama tsika ubihwe ziungo, ye ziungo zahangu pvanu. Ngono tsiwahi tsirenge koti tsilo djema lila la kish, kandza nivaye, ntsoka hama pvala tsamiziwa ni mlima, yo nde namna, ilo koti tsala nikuvaye, ilo muva normali, ila pvoko muba ya pvandja ubutu tsa ila. Ba yapvo nakandza na nisedera, lilo lo hena vaye. Basi tsidjwandza nkentsi pvanu, eziungo ngami hama pvala tsidjamiza mlima. Ani ndjashindo udjuse mhono dja ule koti, tsipveze tsika ulitowa nirenge mba koti simple udjau ntriye mna koti wa kawaida, yo nde namna eziungo zahangu ziliyo, wola shebe, hanitshebuwa, shebe, hanitshebuwa, shebu, hanishanga, hanitina nshenga, hauka ze ruku ya Latif, faiblesse ibe ziungo, ngami hama mndru yabihwa, yakaurwa mahode, yani, netimizi pvanu ndo tsodjuha nalale. Hotimizi pvanu le darasa, ndo tsorudi tsena nredjeyi we tranda dju, hauka izo nde namna nliyo, يا لطيفا بخلقه، يا خبيرا بخلقه، الطف بنا يا لطيف، يا عليم، يا خبير. Fundi ngarindjiyawo harimwa ila darasa yaheze secret za والسماء ذات البروج. Rindjiyo harimwa zila secret zahe والسماء والطارق. Emri zisomadje, zo uhifadhwi mndru na ndrongo hindrini, eka ngawe na blocage zindji, eka ngawe na bahati kazitsuhudja ndro ze bahati zaho ngizo mbi, yapvi mbwana una na bahati mbi. Basi ho régler ze ndrongo izo والسماء ذات البروج، والسماء والطارق, ho handza he Rabbal Alamina, ze bahati zaho zike ndjema, ne ze chance zaho zike ndjema, ngasina ze sura mbili zinu, ngaridjo uzindjiya pvasa. Haizo naritowe Fatiha, memu karina urenga wakati mwindji. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, bo usiku wa leo usiku wa djumwa. Mwenyezi Mungu arinike za baraka. Mwenyezi Mungu arinike maesha mema. Mwenyezi Mungu arinike unono. Mwenyezi Mungu arinike bahati ndjema. Mwenyezi Mungu nadjaaliye rikaye oharimwa eziumbe zahahe, wadjo undjiya oharimwa embepvo yahahe. Mwenyezi Mungu naritriye oharimwa Jannatul Firdaus al-A'la. Mwenyezi Mungu narisamihi madhambi yahatru. He Fatiha yaheze sura mbili zinu. Be isho atsamba ntswandza nirenge dakika zindji he Fatiha, kazina urenga zindji, sha namnisamihi, ritriye ze baraka zaheze sura mbili zinu. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق. يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع. والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل. وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. واليوم الموعود. وشاهد ومشهود. قتل. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا